Cultaf Guinée, première chaîne culturelle de la Guinée. CENI on holluno wonndema fii électionji législative ɗin ko le 16 février 2020 ɗi duwa waɗude. Ɓe holluno kadi recensementji ɗin fii heɓugol carte électeur on waawa wootoyde ko e jeudi fuɗɗotoo, ɗun ko le 28 novembre 2019. Kono hannde e lundi, le 2 décembre 2019, bureau hay gooto fuɗɗaaki tawo waɗugol recensementji ɗin ɗoo e nder leydi Senegaal. Ɓe noddi men, ɓe wi'i recensement fuɗɗaama. Ɓe arayno ga ɗen jeudi yawtuɗo, alkamsa yawtuɗo. Jooni non men yiyaani ɓe. Ɓe wi'i men ko e samedi. Samedi kadi men yiyaani ɓe. Ɓe noddi men non jooni, ɓe wi'i men hiɓe arde. Jooni non hiɗen fadii ɓe. Men hebbino ɗon haa e 11 heures, mo ambassade on immini tawi men ɗon, kono on kadi o yewtaali men ko laaɓi. Ko honno woni fonctionnement on ga ka bureau ɗo ma ɗo, recensement on ɗo? Ko min woni président KR. D'accord. Bon, ko ɓe innuno ko e jeudi fuɗɗete recensementji ɗin, kono hannde yen e lundi, lundi haa jooni fuɗɗaaka tawa. Ko honɗum woni difficultéji ɗin? Bon, difficultéji buy waɗi, ko atti taw fii o président CENI on. Difficulté waɗi conseil on e union des Guinéens ɓe ɓen. On difficulté non fayda woni ɗon haa conseil on mo toɗɗi on ɓe ƴetti on ɗon. Après ɗum non feƴƴi kadi. Formation membre de CRAL on e opérateur de saisie on ƴetti temps buy. Han kam min ɗo ni opérateur ɓe ɓen alaali ka terrain. En principe, ko anndi ko le 28 ɗo no fuɗɗaade, no anndi ɗon non jeudi, mais difficultéji no waɗde, blocus no waɗde, ɗum ɗo waray, ɗo fof en jiiɗa ɗum. Ok, bon, est-ce que non ko bureau gooto walla ko bureauji wonɗi Senegaal ɗin fof ko non wayi fewndo ɗo nii nii? Ko bureauji ɗin fof, hay gooto fuɗɗaaki fof. Ok, jooni, délai on, mi sikki hari waɗi délai. Délai on, est-ce que ko e nder on délai ɗon ɗum wona, walla ɓe ɓeydoye délai on ɓay yaawaaka fuɗɗeede? Ah, ɗo nii nii, considéré taw on délai jonnaaɗo on, parce que paysji fof no recenseede. Donc, Sénégal ga woni alaa ka recenseede. Mi anndaa non ɗum ɗon, c'est au niveau national. Ko gasa si tawi ɓe saisissama, ɓe ɓeydana ga, ma ɗum mi anndaa honno woni tan, mais en principe ko fii on délai ɗon, ko fii ɗum non waade wattilaade fii no piiji ɗin yaarira, no moƴƴiri yimɓe ɓe bano recensé ɗo. D'accord. Fewndo ɗon nii ko wano honde tuma tanƴini ɗo waawoyte fuɗɗeede? Ɗo, sincèrement, mi ɓuri e tanƴinaade fuɗɗoto kisan, parce que mi noddii naanen ka ambassade ɓe ka CENI ɓe innude haa ɓe faamaali taw. Ɗum ma on no heewi nder ɗon. Difficultéji ɗin ko? Difficultéji ɗin. Bon, ɗo, est-ce que waaway fuɗɗaade wano mardi on janngo, walla faɗɗi janngo e mercredi on, walla laaɓana on taw? Ɗo so ɓe, ɗo mi ata prononcade ɗum ɗo nani. Ɓayna min décidata, donc min kadi sago an ko yo fuɗɗo, jama on lannita e ɗum ɗo. Ɗon men humpitaaki délai on ko honno. Parce que ko menen ɓe fuɗɗori e premier senndugol masinji ɗin. Rufisque ɓe fuɗɗori. Donc non men humpitaaki ko balɗe jelu ɓe watta ɗo. Ɓay non ko a humpitaaki ko a waawataa wiide ko ɗum ɗo wona ɗum on ɗo. Ɓe yi non mo fenaande mum wari ko kara makko makko woɗɗi. Depuis e jeudi, jama on no arde ɗo, ñande o ñande yimɓe no yaade ara, yimɓe no yaade ara. Min haray non ko mi toroto Guinéenɓe ɓen, toutes les communautés guinéennes, wona Pullo tun, wona Sosojo, wona Maninkaajo tun, toutes les communautés guinéennes, haray ɓe anndu ko technique o wayi nii. Haray ta hay gooto décourage o e fii affaire recensement on. Haray gooto kala gooto ñande inna fuɗɗaama o, yo jama on fof déplace o ara recense o, kala heɓɗo 18 ans, yo ar recense o. Hay mo alaa kaydi ɓe inni on tigi no a recensaade, na fii jogiiɗo kaydi. Hay si a jogii kaydi kadi, na accu ton kadi kaydi ma ndin ronka arde e mayri fii a nani kaydi, anngal kaydi recensetaake. Ya jogii kaydi consulaire maaɗa kadi, walla kaydi jibinannde maaɗa, walla kaydi carte d'identité maaɗa, walla livret militaire, walla passeport, kala kaydi Guinéen ko jogiɗaa, ardu e muɗum, walla carte, ancien carte ma électeur on, arda e muɗum. Kala information mo faalɗon humpitaade e muɗum, yehee ka www.cultafguinée.com.